الذين ينقيم من عبد الله وسلم حضرة أسلم فاسلم البنعضي جن الفضلي من حضرة الشيخ قدر جن من حضرة الشيخ مسلم المريم من حضرة الشيخ أشهد عبد الله بن جري من حضرة الشيخ واشمع أنور من اسم المنجر من حضرة الشيخ ومن بدل المنجر من شهداء ومعلمين وسجد وذرية من الله يغفر لهم ويرحمهم ويرد درجات من الجنة ويبقون بأسلام من ورم وعلم من الدين والدنيا والآخرة من حضرة أمين وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولإخواننا ولخلتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقوى وخلقنا والموت على الإسلام بلا مهنة ولا انتهاء من جاي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Halaman 109. Kemarin disini min alamati tibain hawa al-musara'ati ila nawafil al-khairati wa taqassudi anil qiyami bi huquqil wajibati. Setengah daripada ciri orang yang mengikuti hawa nafsu adalah mereka apabila menggawi sesuatu yang hukumnya sunat mereka bersegera, tetapi apabila menggawi sesuatu yang hukumnya wajib mereka malas atau kolel. Dan inilah hal walib segala makhluk yang melainkan yang telah dipelihara oleh Allah. Jadi barataan makhluk ini nak itu gawiannya, artinya nang sunat digawinya bersegera, nang wajib kolel. Ada kecuali nang kawa menggawi jadi akan nang wajib dan nang sunat kebanyakannya mereka ini adalah orang yang dipelihara oleh Allah. Dan engkau lihat seseorang daripada mereka mendirikan pada segala wirid yang banyak dan segala sunat beradat. Sunat beradat ini artinya sunatnya banyak, taatur, dan gawian sunatnya ulang mana taatur mana berat. Tetapi dan tiada mendirikan pada satu fardu atas Allah. Artinya kini mundi gawian sunatnya banyak tapi yang wajibnya sepenting buting salah-salah pada gawi meong duha, digawi sunat isyraq, digawi amaliyah lain digawi tapi yang wajibnya salah-salah pada gawi. Ini ciri orang nang mau empati hawa nafsu. Cirinya apabila menggawi nang sunat kayak apa aja uyuhnya, kayak apa aja banyaknya, cepat menggawi. Apabila nang wajib kolel benar walaupun sedikit. Dan ujar Imam dan berkata Mahmud bin Al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, binasa manusia itu di dalam dua perkara. Jadi apabila ada dua ini manusia menjadi binasa. Pertama, istighfar pada sunat, menyibukkan diri menggawi nang sunat dan meninggalkan fardu nang fardu kan digawi tapi sunat digawi. Ini ciri satu orang nang binasa. Dan yang kedua, inya mengerjakan seluruh amal ibadah nang berdasarkan anggota batang tubuh awal ibadah tapi hati kadang muwafaqah lawan hatinya. Nah ini ciri orang binasa. Dua aja cirinya, nang sunat digawi, nang wajib kan ada. Ini satu celaka juga. Nang kedua pula manggawi nang fardu, umpama nang fardu juga digawi atau nang sunatnya digawinya tapi pulang dua gawian, dua ibadah tadi kada sesuai lawan hati binasa juga. Contoh awak sembahyang, anggota tubuh sembahyang tapi pikiran tadi keluar pada sajadah. Ini ciri orang binasa juga. Awak sembahyang menghadap Allah, anggota tubuh khusyuk menuruti ilmu fikih nang adat, tetapi hatinya ada waktu beribadah tadi keluar pada sajadah. Ada namanya katakan pasar, ada namanya katakan angsulan, macam-macam kan pikiran.
hukumnya itu di luar sejadah berataan. Sedangkan inya manggawi fardu ataupun manggawi nangsunat. Jadi dua ciri celaka. Orang satu menyibukkan nangsunat, nang wajib kada celaka juga. Orang beribadah sunat kah wajib kah digawinya, tapi hati kada sesuai lawan nang di luar, celaka juga. Pas sembahyang itu kan tujuannya gasan Allah menghadap Tuhan, tapi hati ingat nang lain. Artinya pikiran tadi keluar pada senjata awak sembahyang, tapi hati pikiran mengatakan apa ingat apa. Ini ciri binasa nang kedua. Apabila ada duanya, maka manusia itu binasa. Dan hanya saja dicegahkan mereka itu akan sampai lawan Allah karena meninggalkan mereka akan segala asal. Nah, asal ini orang kadang mau sampai lawan Allah karena meninggalkan asal. Artinya meninggalkan modal. Umpama nang fardu 5 waktu, nah itu fardu itu asal ngarannya. Umpama juhur, nah itu asal ngarannya, asal. Imbah juhur itu lalu keluar qabliyah juhur, nah ini ngarannya cabang. Ba'diyah juhur, cabang ngarannya. Apabila ikam manggawi ranting tapi batangnya kadada, kayak apa ranting itu mau tumbuh, ikam bertanam pohon, batangnya kadada, rantingnya aja ada, kada mau hidup ngarannya. Berarti kayak apa jika menggawi ibadah non sunat apabila wajib kadada, maka kadada hasil apa karena orang kawa sampai lawan Allah apabila inya menggawi asal atau menggawi modal itu ya 5. Umpama sembahyang ya 5 waktu. Kalau nang puasa itu puasa Ramadan. Puasa Ramadan kada digawe. Puasa sunat nang lain digawi mati-matian jaga orang nanti. Atau umpamanya inya nereh kawa menggawi sudah nang wajib digawi umpama puasa, nang sunat kawa menggawi, tapi belum dua-duanya wajib dan sunat tadi inya menggawi tapi kada sesuai lawan hati pulang binasa juga. Binasanya apa? Makanya sudah banyak saja aku puasa Ramadan esok hari karena fardu atasku karena Allah. Banian puasa karena Allah. Tapi pada waktu puasa hati nyawa tujuan macam-macam supaya manusia supaya ini di hati padahal semua puasa tahu aja tadi niatnya karena Allah, tapi hati kadang menyesuaikan lawan gawian yang di luar binasa juga. Udah sedikit orang kadang kau sampai lawan Allah apabila meninggalkan akan asal. Kayak asal umpama sembahyang tuh, nah asal itu namanya asal. Apabila asal karena timbul cabangnya adalah qabliyah asal. Apabila maghrib kena timbul cabangnya, maghrib itu asal, cabangnya qabliyah maghrib, ba'diyah maghrib, isya kayak tujuan, isya itu asal, timbul karena dari asal itu akan cabangnya adalah qabliyah isya dan ba'diyah isya. Apabila nya sendiri kamu gawe nang sunat, qabliyah isya digawe, ba'diyah isya digawe, tapi sebenarnya isyanya kada mau jual. Kenapa? Karena modal kada itu modal dulu digawe. Dan setengah daripada ulama berkata ada segala sunat itu terlebih sangat dicinta atas dirinya, atasnya daripada segala fardu, maka yaitu adalah tapardayalah ya. Umpama sembahyang duha senang padanya kan, sampai sembahyang duha ini kada ketinggalan hari-hari, tapi subuh, zuhur, asar, maghrib, isya kada digawinya saking senangnya akan gawian sunat tadi. Umpama sembahyang nih, contoh sembahyang aja, ada juga kena puasa, ketujuh puasa sebelum Muharram, tapi Ramadan kada pada kawaju. Ujar ulama, barang siapa inya suka lawan gawian sunat tapi inya kada menggawi fardu, itu ngaranya tatipu. Mangata kacak pun
buntut ngarannya. Ada orang dikacak kepala, ini kada buntut ngarannya entah. Dan kata orang Khawas dalam putus segala makhluk itu daripada Tuhan dalil dengan dua perkara. Jadi Tuhan lapas tangan lawan makhluk apabila ada dua nenek. Apabila ada dua, Tuhan ada empat kali. Pertama jisden perkara suatu bahwasanya menuntut mereka segala nafsunat. Inya manggawi nafsunat, tapi mereka meninggalkan segala nampardo. Ini Tuhan lapas tangan. Bayang sunat umpama beribu-ribu rakaatnya, tapi sembahyang subuh ada, zuhur ada, asar ada, maghrib ada, isya ada, pun masalah sunat gawi ban. Nah ini masalah sembahyang, belum lagi karena masalah puasa macam-macam, semua puasa hari abyad, puasa bed, puasa aswad, puasa Asyura, puasa Tasu'a, atau puasa Rajab dan puasa dan sebagainya, Sya'ban dan lain sebagainya, digawinya mati-matian. Tapi nampak do Ramadan kada digawinya. Itu contoh orang puasa. Atau orang kena zakat, apabila ada harta wajib zakat kelata. Nah, nang sunatnya zakat kada diberi, zakat kada dikeluarkan, tapi sedekah dikeluarkan. Zakatnya kan dibayar, tapi sedekah aja hari-hari, seolah-olah sedekah hari-hari itu gantian zakat, kada jadi hasil jual malamnya. Atau rukun nang kalima dari rukun Islam, umrah sunat kelanta digawi tiap tahun bama, digawi tiap tahun ada tiap tahun lagi. Bahadat bulan tuh berangkat, tapi melaksanakan haji sebuting-buting haji hukumnya wajib, umrah hukumnya sunat. Kalau nongsa kade tidak apa-apa, ini kan mengakali senang kayak itu lah. Apabila nangka itu jadinya, maka Allah lepas tangannya kayak apa? Contohnya mati kan. Jadi jinya orang kubur, wahai Allah Ta'ala, aku bahari bersedekah, aku bahari sembahyang sunat banyak, aku bahari umrah tiap hari. Iya Tuhan. Lalu kan apa? Ulah kamu ambil pahalanya Tuhan. Ujar Tuhan, maka aku sudah kepada apabila ada yang buat ini, aku lepas tangan. Ikam menggawi sunat beribu-ribu rakaat, tapi nang wajibnya kada digawi. Contoh sembahyang sunat qabliyah subuh 10 rakaat qabliyah subuh. Orang sembahyang subuh 2 rakaat, seorang kada. Orang bawidin, seorang bawidin juga, tuntung bawidin karena sembahyang isra macam-macam, tapi sembahyang subuhnya kada digawi. Apabila nangka ini kejadiannya, ujar orang Khawas, maka Tuhan lepas tangan ini kan nyawa kada mau menuntut. Kalau kan di akhirat kena atau dalam kubur, wahai Allah Ta'ala, mana pahalaku bahari, mana pahalaku bersedekah, mana pahalaku sembahyang sunat ba'di yang qabliyah, mana puasaku daripada pahala puasa sunatku, puasa 1 Muharram, 10 Muharram, puasa Asyura, Tasu'a, puasa Rajabiyah, puasa Sya'ban, puasa apa macam-macam, puasa abyad, puasa aswad, habis. Mana pahalaku wahai Tuhan? Ujar Tuhan, maka aku sudah bapada lagi di dunia. Ikam menggawi nang sunat, tapi nang wajib kata aku kada ada ambilan lawan aku, jangan ambil pahala lawan aku tuh. Artinya terperdaya nyawa atau hendak berdagang atau hendak usaha atau hendak pegawai, tapi modal kada ada, kawan usaha jawabannya kada kawan. Mau usaha tuh perlu modal. Nyawa jadi tongok ojek, modalnya kendaraan dulu kan ada. Bahuma modalnya tanah. Pedagang modal duit dulu, muka barang. Muka ada duitnya, kada ada modal, kayak apa hendak dapat ujongan, ini kan digawi ujongannya aja, modalnya kada
digawi. Lalu jatuhan apabila ikam minta itu ikam jual atas sana. Kenapa? Karena gawian sunat itu ikam menggawi nang wajib kada itu ngarannya ikam tadi tak tipu. Arti wajib apa, arti sunat apa harus tahu di sini dalam jatuhnya. Arti wajib itu apabila digawi dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Hukum sunat artinya digawi berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Kenapa? Sudah tahu nang sunat hukumnya digawi berpahala, ditinggalkan kada berdosa. Ini yang digawi. Sedangkan nang wajib apabila digawi dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Nang wajib ditinggal, nang sunat digawi. Lalu nyawa tu deh, bapaknya menuntut lawan Tuhan, jatuhan aku kada ada berurusan. Ada satu tadi. Tuhan lepas tangan dengan dua perkara. Dan yang kedua bilang apa? Tuhan berlepas bahwasanya mereka mengerjakan amal ibadah pada kelihatan mata dan tiada dijadikan mereka akan dirinya dengan bujur di dalam ibadah tadi. Maksudnya kayaknya awak beribadah Allah umpama sembahyang dah. Artinya nang wajib digawi sudah, nang sunat digawi. Jadi nang kedua ini nang wajib lawan sunat sudah kau digawi. Kalau nang pertama tadi nang wajib kada, nang sunat digawi. Ada nang kedua ini nang wajib digawi, nang sunat digawi. Tapi pada waktu menggawi wajib dan sunat hati menyalahi gawian luar. Muntung Allahu Akbar. Bayang deh, artinya Allah Maha besar. Tetapi di dalam hati timbul hati takabur, timbul rasa besar diri. Pas orang beribadah, melihat ada orang pada beribadah, lalu lihat pada waktu sembahyang tadi merasa seorang beribadah, orang pada beribadah, lalu timbul diri besar diri di situ. Nah ini disini apabila ada yang kayak ini, maka orang ini Tuhan Tuhan lepas tangan jual mati kan nyawa. Lalu nyawa menuntut lawan Allah, wahai Allah Ta'ala, aku bahari menggawi nang wajib, nang sunat, sembahyang wajib, sembahyang sunat, puasa wajib, puasa sunat, sedekah wajib, sedekah sunat, haji wajib, haji sunat. Aku gawe lalu kamu ambil pahala, ya Tuhan jujika mana pahala kau Tuhan nang wajib aku gawe, langsung aku gawe sudah rukun Islamnya nah, dari sembahyang, puasa wajib, puasa sunat, zakat wajib, zakat sunat, haji wajib, haji sunat aku gawe mana pahalanya andangi Tuhan. Maka aku sudah kepada apabila orang beribadah luarnya tapi hatinya kada sesuai dua nang di dalam, antara luar lawan dalam ada sama. Aku kadang memberi, aku lepas tangan masalah jaminan itu. Kalau yang menuntut mana pahalaku Tuhan, ujar Tuhan, ikam awak menyembah aku, ikam puasa karena aku, ikam berzakat karena aku, ikam berhaji karena aku. Luarnya tadi, tapi dalam hatinya tujuan macam-macam. Ujar Tuhan, aku sudah berjanji apabila ada nang ini aku lepas tangan. Nah lepas tangan Tuhan tak. Jadi akhirnya terperdaya, tertipu jadinya. Umur habis umur nana sudah mati kalau lalu menuntut. Ya Tuhan, berarti kan semua hidup itu tadi tak tipu ngarannya. Dan Yasin bilang tiada diterima oleh Allah Ta'ala daripada amal orang yang mengerjakan amal malaikat wujud dan betul membetuli nambu nang hak, membetuli nambu nang wujud. Maksudnya awak beribadah menggawi wajib, menggawi sunat, puasa wajib, puasa sunat, sembahyang wajib, sembahyang sunat, zakat wajib, zakat sunat sudah digawe, haji wajib dan sunat digawe. Luarnya beribadah tapi hati harus membetuli lawan nang diibadahi.
Apabila kada, maka Tuhan kada menerima. Jadi umur terbuang, gawian terbuang, sahabat tabuang tabardaya ngarannya. Puasa sunat, puasa wajib, lapar, bayang sunat yang wajib, maka kada guring. Tapi pada waktu beribadah tadi atau puasa tadi tujuannya bukan karena Allah, sedangkan niat puasa saja aku puasa bulan Ramadan, esok hari menunaikan fardu bulan Ramadan di dalam ini tahun karena Allah, niat karena Allah tadi. Tapi pas sampai esoknya kan mulainya esok dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Nyatanya seharianan ada mengatur pada puasa, lalu timbul takabur rasa seorang, pambaiknya pada orang yang pada puasa rugi juga nih, jadi paha uyuh sehari gitu, sehari juga nang wajib tadi tak coret 29 hari lagi puasa. Nang puasa 29 hari ini belum penak, esok mesti belum timbul penyakit nang lain 28 hari lagi. 2 hari sudah nangkal jadi apa-apa, 2 hari nangkal jadi apa-apa. Nah itu tadi, makanya kurang orang beriman meninggal sehari meninggal dunia, seduniaannya orang bapak anggap 10.000 nang mati sehari. 10.000 itu paling nang membawa imannya, nang mujur paling banyak 10 matinya nang membawa iman di antara 10.000. Jadi sisanya itu apa kan? Jangan sekong aku bari itu aneh umrah rancang kalau tak iya Tuhan ujurai kamu umrah, ujurai kamu banjir, cuma hati kamu tujuan macam supaya dihormati orang, supaya dipuji orang. Nah Tuhan, bukan karena aku nentang ngarannya. Apabila bukan karena aku, jangan mengambil pahala lawan aku. Sudah mati kau lagi lah. Kada kawal lagi, mengbujuri kada kawal lagi ibadah tadi. Kenapa umur habis umur kan? Dan berkata Syekh Abu Thalib Al-Makki, radhiyallahu ta'ala anhu, maka yang afdal sesuatu bagi hamba itu adalah ingat mengenal meminandui daripadanya dirinya dan berdirinya atas hadas di sini menurut ilmu tauhid. Hadas di sini jangan bahasa itu kudus, jangan tauhid itu Allah bersifat kekal, Allah bersifat kekal, lawanannya kudus, yaitu baharu. Kudus itu baharu. Kalau di sini atas kudus. Kalau dibaca atas hadis atau hadis. Ujas ini nang abdal sesuatu bagi hamba. Nang abdalnya satu meminandui dirinya. Arti meminandui dirinya kayaknya seorang ini hamba ke Tuhan kah? Itu maksudnya. Oh aku ini hamba. Nang arah hamba ini berarti ada nama Allah. Asalnya tiada menjadi ada. Apabila ada kembali kepada tiada. Kenapa? Karena seorang hamba, seorang makhluk. Nang ngarannya makhluk ini asalnya tiada, kita nih asalnya kada di dunia. Daripada wasilah orang tua, orang tua cocok tanam, lalu jadi anak, asalnya kada timbul ada. Melalui proses 9 bulan, 9 hari dan lain sebagainya, keuntungan kada, belum sampai 9 hari terjadi keguguran dan lain sebagainya. Sampai 9 bulan 9 hari lahir ke dunia, umur pulang panjang sampai hidup pulang sampai ke Tuhan. Ada artinya imbah ada ini karena kembali kepada tiada.
tiada. Artinya asalnya tiada menjadi tiada. Berapa tahun hidup di dunia pada lawas mati, pulih ke asal. Asal tiada menjadi tiada. Itu begitu tuh. Jadi justru mengenal akan diri itu tadi, meminanui diri itu maksudnya mengetahui diri seorang ini Tuhan kan hamba. Amun ikam hamba berarti ikam diulah, diciptakan oleh Allah. Asal tiada di dunia menjadi ada. Imbah ada di dunia ini menampung beberapa kehidupan, kadang lawas kembali kepada tiada. Artinya mati hamba. Apabila kita hamba di sini, hambanya tahu sudah diri seorang hamba Allah, dan hamba ini berdiri atas kudus. Arti kudus ini baharu. Asal tiada menjadi ada, sabab kuitan kada lawas sembah hidupnya neblang kembali kepada tiada mati. Dari tiada menjadi ada, dari kekanakan dewasa sampai tua mati jua kudus ngaranya. Artinya kita ini suatu saat pasti pulih ke asal, dan segala hukumnya bagi hal yang didirikan di dalamnya. Jadi hamba deh. Jadi kenal lawan diri aku ini, diriku ini adalah hamba Allah, diciptakan oleh Allah, asal tiada menjadi ada, umur sekian perjalanannya. Nah, hukumnya bagi hal didirikannya dan di dalamnya, dan adalah permulaannya. Permulaan itu asal tiada menjadi ada. Imbah ada ini kan berapa tahun di dunia, hanya kembali kepada tiada mati pulang. Asalnya kada ada jadi ada, kembali tiada. Nah itu hamba. Ngaran hamba ini suatu saat pabulik. Apabila pabulik ke asalnya apa nang dibawa itu dicari itu deh. Nang dibawa ini dari kada ada sebuting-buting yang diterima Tuhan, sedangkan kita hamba sebuting-buting kada yang diterima orang. Apa kabarnya lagi? Kabarnya rugi nol. Mbah rugi jakanya rugi itu kau hidup lagi kada tahu lagi. Apabila sudah mati kada hidup lagi. Jadi apabila terserah menggunakan waktu nada selesai, kehidupan kada ada atau ulang dua kali. Dan di dalamnya adalah permulaan itu mengerjakan, contohnya sendiri permulaan itu adalah mengerjakan amal pada nang dipardukan. Nah sama tadi asalnya kada ada ibadah sunat. Nah ada dahulu tuh adalah ibadah wajib. Sebelum zaman Nabi aja. Sebelum Rasulullah Nabi Muhammad diutus, zaman-zaman dari Nabi Ibrahim, Nabi Adam sampai Ibrahim, itu mereka berisi ibadah sehari semalaman 2 waktu aja. Sore 2 rakaat, subuh atau pagi 2 rakaat itu aja. Ada lagi waktu lain yang sunat apa kan ada. Nah ada itu aja fardunya. 2 waktu sore, 2 waktu pagi. Sisanya adalah menjalankan hukum Allah menurut kitab kita yang turun lawan Tuhannya. Ada nang Injil, ada nang Taurat, ada nang Jabur. Nah itu nanti berpegang kita. Kada ada lagi nang sunat itu kada ada. Nah ada wajib aja zaman itu. Inilah permulaan itu mengerjakan amal pada yang dipardukan. Imbah itu sampai kepada Nabi 24, yaitu Nabi Isa alaihi salam. Masih keparduan itu sembahyang fardu itu cuma sehari 2 waktu. Sampai zaman Nabi, nah lalu berkembang 2 waktu menjadi 5 waktu. Imbah 5 waktu nang wajib ditambah pulang kekambangannya nang sunat.
Maksudnya apa saja? Pada nang diperlukan atas kemudian daripada menjauhi bagi barang nang ditegah daripadanya. Itu aman tuh. Jadi zaman bahari itu tahu lah. Apabila ada hamba, itu hamba. Apabila menggawi perintah dapat ganjaran. Apabila melarang menggawi nang dilarang mendapat ganjaran juga. Lalu jasad itu permulaan daripada orang yang mengerjakan amal pada sesuatu yang dipadukan. Itu hukum asal. Hukum asal ini yang ngarannya hukum wajib. Hukum wajib asal kita. Zaman bahari kada ada sembahyang sunat, sebelum Rasulullah kada ada sembahyang sunat, yang wajib aja ada. Dari Nabi Adam sampai Nabi Isa sembahyang wajib aja ada. 2 rakaat, dua waktu aja, 2 waktu itu pun 2 rakaat setiap waktu kada ada sunatnya. Nah kayak itu juga tadi disebut di zaman Rasulullah. Lalu nang fardu tadi berkembang menjadi 5 waktu dan 5 keparduan. 5 keparduan ini pulang berkembang menjadi nang sunat-sunatnya timbul. Hukum pertama dari Allah menyuruh beramal, hukumnya hukum wajib. Satu aja hukumnya, yaitu fi'il amar. Nanggaran fi'il amar itu perintah, mengerjakan kewajiban, meninggalkan larangan. Itu tugas hamba. Apa yang disuruh Tuhan? Tuhan menyuruh nang wajib, seorang menggawi nang sunat, nang wajib gak digawi, sunat juga nang digawi, berarti menyalahi patuanan sudah. Yang itu pulang kawa nang wajib digawi, nang sunat digawi pulang. Tapi ujar patuanan, apabila kamu gawi wajib dan sunat, hati kamu harus sesuai lawan nang digawi. Apabila kada, berarti lain melaksanakan perintah malahnya. Sedangkan Tuhan tadi menyuruh 2 aja perintahnya. Apabila yang pertama wajib menggawi nang wajib belakang. Ada orang sendiri, ada orang tadi nang sunat mati-matian, nang wajib kada digawi. Nah itu kan perintah malah menyalahi perintah Tuhan sudah. Yang kedua, apabila umpama orang itu sudah kau menggawi wajib dan sunatnya, tapi hatinya kadang menyesuaikan lawan gawian itu tadi, itu namanya menyalahi perintah jual. Nah itu tadi, mengadakan hamba tadi. Lalu jasad, janganlah ikan istighfar dengan menuntut nang lebihan, nang lebihnya hingga selesai daripada nampar fardu. Nah, menuntut nang lebih itu yang sunat. Sunat itu hukum sunat itu hukumnya ujungan. Jangan nikah menggawi nang sunat apabila baru menggawi nang wajib. Nah, maksudnya kayaknya ika menggawi qabliyah subuh, qabliyah zuhur, qabliyah isya, qabliyah maghrib gawinya. Tapi maghribnya juga gak digawi. Mbak itu mengkena berapa mampu nang sunatnya. Nah itu tuh artinya nang wajib dulu nang gawi. Nang sunatnya kena berapa mampu. Ada sini jangan nikah menyibukkan dengan menuntut nang sunat, menggawi nang sunat sampai lebihan hingga selesai daripada nang fardu. Nang fardu aja kada tegawi lagi. Arti kada tegawi ini kada pernah tegawi. Menolak ajan juhur Allah bayang qabliyah juhur 4 rakaat, 6 rakaat, tentang salam, orang kamat ini berarti masuk waktu juhur. Soalnya sembahyang dengan rakaat langgar. Apabila langgar turunan pada langgar orang berikan seorang sembahyangnya bilang qabliyah juhurnya ada di kau ya. Nah ini justru orang banyak istighfar dengan menuntut sesuatu nang lebih hingga selesai daripada nang fardu, karena bahwasanya nang lebih itu, nang lebihan itu tiada sah melainkan kemudian daripada menggawi atau mengerjakan nang asal. Tiada ikam dapat ranting pohon kecuali ikam besi pohonnya. Ranting pohon itu tumbuh di pohon.
apabila pohonnya kadada kayak paranting hendak hidup, maka itu maksud sidin mati-matian menggawi sunat nang wajib ada digawi. Seperti yang tiada kholis, tiada selamat, la kholis bagi orang yang berniaga. Tiada kholis laba, tiada kholis ujungan, tiada dapat ujungan bagi orang yang berniaga, orang berdagang. Orang ini hendak berdagang, modalnya kadada apa yang dijual. Apabila kalian dijual jauh dapat ujung itu didapat apabila ada modal ini bilang antara dua, modal pribadi atau orang nama modalnya ada ini kada menjual lontong, tulisan lontong tiga 5.000 bertulisan dimakan talok para kayak orang lontong maka ada lontongan ada tapi tulisan berdiri dari belakang meja tulisan lontong, datangnya orang lontong jirangnya jangan duitnya nukar 5.000 lontong anak ada di julung orang duit tadi lah. Jawabannya kada malah. Apabila kada berarti mau apa? Kada berujung ininya. Apabila orang tukar hanya dapat ujung nang dijual ini nang kada nang dijual. Nah itu artinya apabila kada menggawe nang wajib mencari ujung nang pardo kada digawi nang sunat mati-matian kada ada hasil apa. Sama seperti kholis rugi laba ujungan orang nang berniaga. Orang berjualan bertulisan di muka toko tulisannya sembako, tokonya ada tapi yang dijual kada ada, baras kada ada, gula kada ada, batu kada ada, paku kada ada orang ke paku dada menjual lagi nukan aja seperapat paku jual kurang duit 15.000 seperapat, malah pakunya kada ada, duit diambil orang kada diambil ada jadi orang bayar. Nah kenapa jadi kada jadi dibayari orang? Apabila orang kada bayar berarti seorang kada dapat ujung. Apabila dibayar orang hanya ujung. Orang bayar itu pun apabila barang ada barang nang kada ada nah dibayar nyongkon nama nukar barang nang kada ada. Ada penggolan nang kayak tujuan sini orang pedagang. Melainkan kemudian daripada hasil kepala harta, artinya barangnya ada. Melainkan ikam bisa dapat ujung asal kemudian daripada hasilnya ada dapat ujungan kepala harta. Artinya kayaknya menjual gula ada gulanya, kayak itu. Berapa gula? Umpama 13.200 300 ujungan atau 1.300 ujungan asal ada gulanya ini kan dapat tulisan menjual gula sekilo sekian biasanya baik orang datang kan mau gula sekilo mana gulanya jurang mana gulanya kan ada orang kadang menjurung duit tadi. Apabila orang kadang menjurung duit berarti seorang kadang ada kayak dapat ujungan. Apabila duit diikuti hanya ada ujungan sama aja nanti. Sama aja kayak yang ojek ojek sama aja nanti. Orang kada dalam buatnya kada jadi ujung kada ujung lah. Orang berujung tuh apabila orang berbuat lalu bayar hanya dapat ini kata tulisan ojek. Tulisan ojek, bawa ojek juga, kendaraannya kada ada, kendaraannya nang kada, kayak pada buat kurang, nang modalnya kada ada, nang kayak tujuan tadi, beribadah lawan Allah kayak tujuan, contohnya contoh dunia, dan telah diceritakan daripada Abi Muhammad Al-Murtashi radhiyallahu ta'ala anhu.
Katanya telah haji aku dengan beberapa kali haji, aku nih baca naik haji sudah naik haji. Kalau guru encik menaiki haji, beda naik haji kalau menaiki haji berarti orang sudah naik haji. Ada ini kata aku sudah rancang berangkat haji. Ujar Muhammad Abi Muhammad Al-Murtaish, aku rancang naik haji sudah. Nah, atas di bawah telapak kaki orang tajrid, maka bertanya akan daku akan ibuku pada sesuatu malam bahwa aku mengisi akan buci air, maka berat demikian itu atasku. Maka telah aku ketahui bahwasanya berbuat to'at nafsuku di dalam beberapa kali haji itu adalah yang dengan bahagian bercampur bagi nafsu. Contoh, ujar sedih aku bakal jadi ceritakan Abi Muhammad kisah aku justru naik haji, aku kawat 20 kali aku naik haji sanggup. 20 haji aku beribadah aku bawa kali. Ada orang katakan tak kau naik haji aku kada hitungan lagi. Kau terus menggawi, kau terus aku menggawi. Aku mau haji kau umrah, aku kawat terus menggawi. Ujar sih dikisahkan orang Muhammad, Nabi Muhammad. Aku nyinjirin masalah haji ini apabila berangkat pas ku gawe hari-hari kebanyakan naik haji, hari-hari kau menggawi ibadah haji dan umrahnya. Tapi ada pada suatu hari ada ibuku menyuruh aku, ujar Abu Muhammad Murtais. Itu suatu hari aku ketemu lawan ibuku, ujar ibuku, isiakan bang, bejana air. Hari itu orang kendi Timur Tengah. Timur Tengah ini kan kendi tuh, kayak buat India tuh, kayak kendi bawa baju diadap di kepala, bawa beli ke rumah, pesen minum, pesen apa yang terbaca tuh. Lalu kuitan si Didi menyuruh lawan si Muhammad tadi, wahai Muhammad ambilkan pang banyu, buat akan dalam kendi, bawakan ke rumah. Itu aja penyakitnya. Itu aja suruhan orang tuanya. Maka ujar sidin, aku menggawi haji sebulan kah, 2 bulan kah, musim haji itu kuyuhnya malam beribadah siang. Kau aja aku sanggup aja. Puasa sunat ke puasa wajib sanggup aja. Tapi takkan aku hitam kok disini menyuruh minta isiakan banyu mbak isiakan bawakan naik ke rumah. Maka berat aku menggawi perintah mengisi banyu tadi. Sedangkan naik haji nang memakai ongkos, memakai tenaga, aku sanggup menggawi. Cuma ada yang ini kan bapak yang kuitannya menyuruh isiakan air, bawakan air itu ke dalam rumah. Kenapa aku berat menggawi demikian itu? Maka telah aku ketahui, lalu sini aku berpikir kenapa sih minta karena ini perintah dari orang tua tuh, minta dengan banyu aja maka koler berat sudah naik haji, duit habis, tenaga kuyuh, garing-garing sanggup aja atau sembahyang wajib digawin nah sunat beribu-ribu rakaat tahan aja, atau puasa wajib bulan Ramadan tahan, puasa sunat beribu-ribu sanggup, atau masalah zakat nah wajib sanggup aja bayar, nang sunat sedekah sanggup aja menggawe. Tapi dapatnya kuitan menyuruh bilakan banyu buat tekan dalam kendi bawa ke rumah. Kenapa jadi aku berat menggawi itu tadi? Harus berpikir. Dan telah aku ketahui ujian bahwasanya bahari itu aku menggawi haji, berangkat haji, banyakan puasa, sembahyang dan sebagainya.
aku menggawi toat nambah hari itu rupanya itu nafsu aku nambah ibadah, nambah haji tadi nafsuku, nambah umrah nafsuku, nambah zakat nafsuku, nambah sedekah nafsuku, nambah puasa wajib nafsuku juga, nambah puasa sunat nafsuku juga, sembahyang wajib nafsuku juga, sembahyang sunat nafsuku juga. Oh, jadi berarti selama ini aku ini beribadah karena nafsu. Banten ya, masalah haji kawan, tapi masalah kuitan menyuruh misal banyak, maka berat benar. Padahal kuitan itu tadi itu Tuhan muka bumi, Tuhan hidup di muka bumi kue kita. Kalau Allah Ta'ala Tuhan juga lah. Cuma karena kita mati hanya ambil pahala di sini. Mau kuitan itu adalah Tuhan hidup ini. Nyata Tuhan menyuram dalam banyaknya Tuhan. Itu kan? Sekolah, tapi pun masalah haji itu lah habis duit berapa miliaran sanggup awak buyuh tu garing-garing sanggup, tapi punya masalah anak nyobainnya berat berarti ibadah yang terdahulu itu berarti tercampur nafsu haji, puasa, zakat, bayar itu pahalanya kan dituntut karena diberi apabila sudah mati. Nah, jadi julung pahala mau kuitan lagi hidup itu terpalingnya ibadah wajib. Ingatlah kisah di zaman Nabi, orang ini bayar sahabat Nabi bayar asik sembahyang, banyak kuitan sini. Jadi kadang melihat anak sini sembahyang adanya Juraid. Jadi mamanya Juraid ini kadang melihat si Juraid ini sedang sembahyang, lalu menyuruh ambilkan banyak, angkat ember. Kada menti tadi anaknya sembahyang atau kada melihat saja. Jadi si Juraidnya sembahyang. Ya pada di satu sisi seorang melaksanakan ibadah lawan Tuhan, di satu sisi kuitan menyuruh, lalu kecamuk namanya dialahkan, lalu tertipu si Juraid. Artinya seorang hamba Tuhan lalu meneruskan ibadah. Tuhan lagi hidup kada dituruh deh. Ada melihat mang kuitan ini mungkin jangan kuitan ini melihat telah atau sembahyang mungkin kada menyuruh sampai beberapa kali sehari kuitannya. Jadi jauh kuitannya ikam pada akhir umur, akhir hayat ikam tersiksa dan pada Allah mengucap 2 kalimat syahadat dan ikam tidak akan mati kecuali mendapat keridhaanku jeneng mama ahli ibadah. Pada lawas mati Juraidnya, mati abot sahabat. Kenapa Juraid kita mati aja lagi? Secara ilmu itu sudah makan kada, minum kada, tapi mati. Lalu bingung sahabat ini melapor lawan Nabi, wahai Rasulullah si Juraid mati tapi kada mati. Ya aja Nabi, anak bang ya Nabi kayaknya dong. Kayaknya ini ada persangkaan lawan manusia, makanya lawan orang Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan di masjid, di pasar,
siapa ada nang berkaitan lawan si Juraid masalah utang piutang, jebon sahabat ambil utang piutang kepada kami. Apabila ada kesalahan kata, kelakuan dan sebagainya, kami meminta maaf. Kalau ada kesalahan Juraid, kami memintakan maaf. Ada mati-mati juga lagi. Berarti kan ada hubungan lawan manusia, ada kesalahan manusia. Boleh sahabatnya, main Juraid, beri timbah pengumuman tadi. Ada 3 hari, ada mati-mati juga. Berarti ini ada urusan lawan manusia. Laporan sahabat lawan Nabi, wahai Rasulullah, Juraid kada mati-mati. Kami sudah segala usaha kami gawi sampai kami ini mengulah pengumuman di pasar, di masjid, pengumuman apabila Juraid ini ada utang, ambil, kami yang menyelesaikan utangnya. Apabila Juraid ada kesalahan, kami yang mintakan maaf. Itu kami hadangi 3 hari, kadang mati lagi Juraidnya. Oh iya aja Nabi, berarti ini ada kesalahan atau ada masalah tapi bukan lawan manusia. Nah, oh jadi Nabi datangi pangkal kuitan Juraid hidup ada diteliti hidup. Nah itu ditakuni ya Nabi, wahai sahabatnya Juraid ini apa namanya, takuni no ya Juraid itu tidak akan mati kecuali aku meridaa. Kayak pakai saja jadi sahabatnya kayak ini sahabat bukan sahabat Nabi ya. Wujud aja Allah Ta'ala itu Tuhan, cuma aku yang berkuasa di dunia. Wujud nama aku berkuasa atas diri anakku selama ini hidup dan selama aku hidup. Jadi kawalan dimaafkan kada aja nama. Aku kehausan pada waktu itu minta makan banyu. Inya menyahuti kada apa kada aja sahabat mungkin Juraid itu pada waktu bimangnya kalau-kalunya kan haur, biar haur kayak banyak mama namanya aku di Tuhan hidup esanya kayak itu aku dia nama Tuhan hidup kalau lantaran Tuhan akan datang apa ini. Lalu jika aku tersinggung karena aku melahirkan, aku meranakan lain sebagainya terhidup dan mati, inya bagai aku minta baju ambil aja, meraninya kada. Kalau aku sangkal, aku doa lawan Tuhan, pas jadinya kayaknya. Dai, jangan ampuni aja, kada dia, mama, bayinya kayak apa? Alam kata bujur. Lapor sahabat dua Nabi wa Rasulullah, namanya Juraid biasanya kayak ini. Itu bang apa? Kami pada dalam namanya Juraid, ampuni aja, maafi kada aja jadi. Kayak berarti kami wa Nabi. Angkai dia, aku orang turun di Nabi. Ikam sediakan kayu bakar. Kita padamkan namanya Juraid. Kita bakar hidup. Bakar mau mati juga. Menghadang benar ya. Bayuran tuh mejasin sudah. Bawa mejasin tuh kalau. Ujar Nabi siapa yang membacakan surah Yasin ketika orang nanggung garing maka disembuhkan. Apabila orang itu banget maka dicapatakan bangatnya. Nah jadi menunggang bangatnya baca Yasin dulu bukan belakas. Masa nak hidup jangan baca Yasin dulu. Apabila baca surah Yasin pada waktu indah orang sakaratul maut maka dimudahkan rohnya kalau keluar. Ini kata sama kayak menghatamkan Quran dan tombe Yasin dari orang ada mati aja lagi jadi nama-nama jawab Nabi wahai mamanya Juraid nah kayak papian Muhammad apabila pian maapakan kah ada kata tata kami bakar bisa kayak urusan pian maapakan kah pian redakan kah ada kami bakarinya hari ini juga mendakan maka ini ngarannya nama mama ya jangan bahasa filsafatnya tuh segala sehari mau pada mau makan anaknya itu filsafatnya tuh nanggaran kuiter kayak apa aja sarifnya untuk lo tuh mana anak dibakar anak siden oh menangis
mendatangi mana anakku. Nah itu bukti Tuhan bersifat Rahman Rahim. Jadi makanya Tuhan di dunia itu yang ada itu. Lalu apa yang terjadi? Didatangi oleh Muhammad. Wahai Juraid, aku redha kalau di dunia akhirat. Sekali kata kayak itu aja langsung Juraid mengucap 2 kalimat syahadat. Padahal ini lagi hidup nih, itu ahli ibadah. Untuk ngabasah zikir, untuk ngabasah Quran, untuk ngabasah dengan perkataan yang baik, tangannya baik, batisnya baik, pandangan mata baik, telinga baik, perkataan. Jangan ibarat mereka mau tuh anak mencabut ada di jalan, mencabut rohnya. Jalan telinganya itu selalu digunakan kepada yang baik-baik. Karena kau keluar roh di situ. Mencabut roh jalan muntungnya digunakan kepada yang baik-baik. Karena kau juga mereka mencabut melalui muntung rohnya. Habis dan ini kenapa? Karena ini nampuitan aku redakan hanya mati jadi itu. Lalu diceritakan orang, aku aja sedih mau ibadah kayak apa aja malihnya aku kau menggawi. Nah sunat kan wajib kan, ya apa kawan. Tapi satu kali ibuku berkata, aku kata kau mangga, nah gawinya kada uyuh. Maka aku kata kau menggawi, artinya itu berat menggawi. Kau aja menggawi cuma berat. Lalu aku berpikir ini sendiri, baca Nabi Muhammad nih. Lalu aku berpikir, rupanya selama ini aku beribadah, sembahyang, puasa, zakat, haji dan lain sebagainya. Berarti selama ini jasidin aku itu beribadah tadi bercampur atau bahwasanya berbuat taat tadi adalah nafsuku. Haji apa tadi? Di dalam beberapa kali haji tadi atau puasa tadi atau sembahyang tadi itu adalah nafsu tadi dengan bahagia bercampur bagi nafsu. Karena jikalau di nafsuku panah atau tiada, niscaya tiadalah kesukaran atas nafsuku itu yang sebenarnya di dalam hukum syarat. Artinya kan jikalau aku atau beribadah tadi atau berhaji yang semalam itu bukan karena nafsu, aku witan gak menyuruh aku gak kawa jomong gawi. Ini gak ada masalah berhaji kawa apa, tapi karena aku witan dari menyuruh karena kawa menggawi. Berarti sudah aku witan selama itu. Berarti aku melaksanakan ibadah itu cuma nafsu pokoknya yang ada. Kalau umpama aku pada bercampur lawan nafsu, berhaji, apapun yang digawi dari segi perintah kan sama-sama perintahnya. Sembahyang perintah Allah, maisi banyak perintah witan juga. Lalu apa nanti jadi jaslin berarti aku ini selama ini tadi terperdaya. Aku berhaji berpuluh-puluh kali, aku puasa sunat wajib berkali-kali, bayang sunat berkali-kali. Kau aku menggawi, tapi satu perintah nang gawiannya tuh kada uyuh, membuang duit kada, buang tenaga kada, tapi mau koler kada kau menggawi barat. Oh berarti nah ibadah-ibadah itu nang terdahulu itu berarti nafsu aku aja nama ibadah. Bang dapatnya perintah kuitan tambahan banyunya. Ada kau ambil bercampur bagi nafsu. Karena jikalau ada nafsuku itu tadi jenis tiada niscaya tiada kesukaran atas nafsuku itu yang sebenarnya di dalam hukum agama tadi intah. Maka kata oleh bahwasanya Allah Subhanahu wa taala qaidu ta'ati bi iyanil awqat ya qaila yamna'uka an awjud taswifi wa sami waqti alika qaita taqalaka khusus ikhtiyari. Artinya qaita jadi sudut pandangnya
Allah Tuhan juga. Jadi sini membanding dua derajat. Satu Allah Tuhan, yang kedua orang tua. Ini kan sama pangkat, makanya Tuhan juga pangkatnya. Melaksanakan perintah Tuhan berhaji, puasa, bayang dan lain sebagainya, sanggupnya enggak. Sanggupnya kayak apa aja. Orang berhaji berapa miliar, bapak haji jadi plus miliar, kawannya orang bayarin kesagaan garingan kau orang gawe, tapi kau orang gawe yang terlang maka zaman aku itu menyuruh satu kata ngalih mana enggak gawe berarti bebas. Padahal nang perintah bahaji tadi dari Tuhan juga. Tulaknya haji habis miliaran tadi, kawan garing-garing belum beli sanggup aja menggawe di rumah tadi bilang buatan menyambil banyak, kadang kau ambil. Padahal nyawa melaksanakan haji tadi itu perintah Tuhan lah, nama ambil banyak tadi bang perintah siapa? Orang tua ini derajatnya sama kayak itu Tuhan juga. Nyawa itu salah pandang. Nah, kalau Tuhan nampak kelihatan Allah Tuhan yang nyata di dunia. Nah, yang ada jadi masalah sembahyang dari semalaman sanggup, ibadah apa aja sanggup, tapi tekanan witan menyuruh satu kata, menahan banyak, ada kawan. Nah berarti ibadah hanya gawin semalaman atau apa, berarti ini itu nafsu sematanya dan maksudnya. Nah cukup. Duduk melis dosa kita bapak soal dan antara dan mudah lagi aja dengan keran Allah dan mudah lagi hidup iman mati bermuslim dan mudah lagi di akhirat nanti dikumpulkan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di langit firdaus bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma nabi wa ala alihi اللهم قل لنا من ايديك كما نظرنا من شمسك عبدنا ربنا الدنيا حسنة في الآخرة حسنة عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد